Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, August thla ni 12 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisa bik ah Falam peng ah helicopter voi ruk a ṭum thu. Chin ramkulh Falam le Rihkhawdar ah August thla ni 11 zing nazi 7 ihsin simlam nazi 4 tiangah helicopter voi ruk a ṭum tiah tualsungmi pawl ih simmi ihsin theih a si. Zing nazi 7 hrawng ihsin Rihkhawdar a hmanhnit Ṭiau ah helicopter voi thum a ṭum. Simlam nazi 3 hrawng ihsin Falam ralhrang sakhan ah voi thum a ṭum sal. August thla ni 10 ih India le Myanmar ramri Rihkhawdar ih ralhrang le mipi kilhimtu ṭangtlang kah awknak ah Tayinhmu Duhbuhmu Ci telin ralhrang mi panga an thi. Cumi ruangah ralhrang pawl in minung le ralthuam an run ret bet a si ding tiah tualsungmi pawl in an zum thu Zalen Thuthang in a tarlang a si. Thla 6 sung kah awknak ah ralhrang mi 900 hnak ih tam an thih thu thannak kan nei ding. Chin ramkulh ah ralhrang le mipi kilhimtu kah awknak thla 6 sungah ralhrang lam ihsin mi 900 hnak ih tam an thi tiah Chinland Joint Defence Committee, CJDC, in August thla ni 11 ah an tarlang. Sagaing ramṭhen Kalay peng ih CDF KKG pawl cu Chin ramkulh peng pakua sungah an tel lo nain CJDC sungtel an si ruangah an raldonak pawl siar tel an si. February thla ni 1 ihsin July thla ni 31 tiangah kah awknak voi 220 a um ih ralhrang lam ihsin mi 927 an thi. Mipi kilhimtu lam ihsin mi 53 an thi tiah CJDC in a tarlang. Peng dangdang thla 6 sungih kah awknak ah Hakha peng ah kah awknak voi 45 a um ih a tam bik an si. A sangtu ah Falam peng a si ih voi 44, Mindat peng ah voi 35, Kanpalet peng ah voi 24, CDF KKG cangvaihnak hmunram ah voi 23, Matupi ah voi 18, Tidim ah voi 13, Thantlang ah voi kua, Paletwa ah voi sarih le Tonzang peng ah voi hnih kah awknak a um tiah theih a si. CDF Hakha in nan ngam ngai asile khualeng ah kan kap aw ding tiin ralhrang pawl an ngiar thu. SAC ralhrang pawl cu nan ngam ngaingai asile mipi siatsuah lo dingin khualeng ah suak uhla kan kap aw ding tiin CDF Hakha in ralhrang pawl a ngiar tiah theih a si. Hakha peng ah ralhrang pawl in ralthuam tum an kap ciamco ih mipi neihmi thilri tamzet an siatsuah. Mi paruk an thi zo ih inn 30 hnak ih tam an siatsuah zo tiah CDF Hakha in an sim. Curuangah SAC ralhrang pawl cu an ngam ngaingai asile khualeng ah suak in kah awk an ngiar thu CDF Hakha in August thla ni 10 ah an tarlang a si. August thla ni 10 khalah ralhrang pawl in ralthuam tum an kah ruangah Hakha peng ih Hniarlawn khuami Pi Chia Hnem a nunnak a liam. Ralhrang cangvaih dan cu leilung tlun ralkap dan an buar ih mipi thihnak le harsatnak an pek ruangah ṭuanvo la in kan cingfel ding tiah CDF Hakha in ralrinnak an pe. CDF Hakha cun SAC ralhrang pawl cu nasa sinsin in an do ding thu, nan CDM le dalan pawl khal CDF Hakha thawn a pehparmi dan le dun milin hremnak an pek ding thu khal an tarlang a si. Zotung ram ih raltlan pawl in sivai le ei in bomnak an ṭul thu. Chin ramkulh le Magui ramṭhen ramri, Matupi peng, Zotung ram ah June thla ihsin ralhrang pawl an lut ih hmunram thianfainak an tuah ruangah tualsungmi thawng tamzet hramlak ah an tlan ih sivai le ei in an ṭul tiah Zotung raltlan bawmtu ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Nisuahnak lam Zotung ram ah June zarh khatnak ihsin tharum hmang SAC ralhrang pawl in operation voihnih an tuah. Mipi tam sawn hramlak ah an tlan. A hmaisabik ih ṭulsammi cu ei in hrang a si. Kiangkap khua pawl ah bai in siseh, ke khal in kan feh ih bomnak kan dilmi kan ret khawm. Sivai kan ṭul tuk, ruahti a tla ih dam loin an um. Nauhak pawl thiluan tlangrai in an na ruangah harhdamnak lamah harsatnak nasa zet kan tong, tiah Zotung raltlan bawmtu pawlkom ih ṭuanvo neitu mi pakhat in a sim. SAC ralhrang pawl cu Kankaw peng ihsin Matupi peng lamah June thla le July thla ah operation an tuah. Kah awknak a um lo nain SAC ralhrang pawl in ralthuam tum le meithal an kap ciamco ruangah Ramsi khua le Nabung khua pawl ah a tla ih tualsungmi pawl an tlan, tiah theih a si. Ralhrang pawl in operation an tuah ruangah Kankaw peng ihsin peng 2 luan hrawng ih hla Anta khua, Yangnat khua, Matupi peng, Dalcung khua, Ramsi, Nabung telin khua nga ihsin mipum 2000 hnak ih tam hramlak ah ral an tlan. Chin ramkulh le Magui ramṭhen ramri, Matupi peng, Zotung ram, Ramsi khua lam ih operation tuah ralhrang pawl in July thlacem lamah Ramsi khuasungmi mipum 30 hrawng an kai. Anmah va runsuaktu ding CDF Zotung hotu le an ralkap khal an kai ih an that. Atu fangah SAC ralhrang pawl cu Ramsi khua ah bu an khuar. Matupi peng nisuahnak lam Zotung ram ah lamzin pehtlaihnak a harsa ruangah raltlan pawl ṭulmi ei in le sivai bomnak a um hrih lo, tiah theih a si. Myanmar raltlan pawl hrangah ting 7500 man hnak ih tam sivai thawn a pehparmi hlannak Mizoram ah an neih thu. Mizoram ih um Myanmar raltlan pawl ih harhdamnak lam zohkhennak ah American ihsin Project Mizoram in sivai lam thawn a pehparmi thilri pawl cu August thla ni 10 ah hlannak an nei, tiah theih a si. Project Mizoram hi American hrambun leitlun harhdamnak lam bawmtu pawlkom Project CURE, Myanmar raltlan bawmtu pawlkom Mizoram, MRRCM le Mizo Student Union, MSU, R2P Myanmar Way, Aizawl khuasung ih BN Hospital, Research Centre Mizoram, Arizona Falam Christian Church le Chin Baptist Association North America ṭangtlang in an tuahmi a si. Sivai le sivai lam thawn a pehparmi thilri ting 7500 man hnak ih tam, harhdamnak hrang sivai le a dang ei in thawn a pehparmi pawl khal a tel, tiah theih a si. Project Mizoram cun sivai lam thawn a pehparmi pawl cu MSU le MRRCM hnenah a hlan ih harhdamnak lam thilri hman ding pawl cu BN sizung ah an hlan. Hi program ah Mizoram CM Pu Zoramthanga khal in a telpi ih Myanmar raltlan pawl an bawm vivo ding thu, India cozah hnen khalah tuhnak ih nasa sinsin ih nornak a neih ding thu a sim. Chin ramkulh Vuancichuk hlun Salai Lian Luai, Hluttaw palai hrekkhat le a pehparmi ṭuanvo neitu pawl khal an tel, tiah theih a si. Chin ramkulh thawn ramri aw Mizoram sungah Myanmar raltlan 40000 hrawng an um ih Mizoram cozah le pawlkom dangdang khal in zohkhennak an nei, tiah theih a si. A netabik ah mipi humhim awknak kan din ding tiin ralhrang hotu General Soe Win in a sim thu kan run than ding. Remawknak hngetkhoh a um theinak dingah mipi humhimnak pawlkom kan din ding tiin ralhrang hotu Vice Senior General Soe Win in August thla ni 10 ih ralhrang pawl thurelkhawmnak ah a sim, tiah Mizzima in a tarlang. Uknak lam, fimzirnak lam le harhdamnak lam hnaṭuantu pawl telin mipi le biaknak lam hnaṭuan pawl donak le thahmi an tam ruangah mipi humhimnak pawlkom kan din bet ding, tiah a sim. Asinain zo pawl ziangtin an din ding thu felfai tein a sim lo. Ralhrang pawl in ramkhel party hrekkhat, Mabata le an tirhfung Pyusawhti pawl khal raldonak lam a zir ih meithal khal a pe. Khuatin ah inn an ur ih tharum hmangin mipi an dekcok, tiah theih a si. Mipi humhimnak pawlkom an din hnuah ramkulh le ramṭhen ah kilhimnak, remdaihnak le dingthluk lairelnak dan pawl cu hlawhtling zetin an fehpi ding thu a sim, tiah Mizzima in a tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm, kan lungawi.